Nyob zoo nawb, yav tsaus ntuj, hnub twb yuav poob qho mas muab qaib thau coj los cia no tau saib xwb, thiab thaij me ntsis video xwb. Hnub no yog vas thib 24 na, lub 4 hlis ntuj xyoo 2026 na. Tsaus ntuj lam muab thaij no cia saib xwb, duab ntxoov ntxoo dua puag nrad lawm. Ces tseem ntim ces tsis pom zoo los lam saib na. Tsis muaj qaib thiab ces tau peb nyuag tug, plaub tsib nyuag tug xwb. Tab sis cov no ntshe yuav cia saib xwb thiab lauj. Tus no, ib tug tus no na, tus no thiab tus no yog qaib khub, ib tug niam ib tug txiv na. Tus tom no nws muaj nws niam, nws muaj nws ib tug txiv tab sis nws muaj nws niam lawm na. Lam muab thau coj los noj nyom thiab khiav pob tawb no saib xwb, ua tso pob tawb no saib xwb. Lub 5 hlis vas thib 4 no ces muaj yim hlis na, tus no thiab tus no na. Ces yog 5 hlis vas thib 4 ces tus no ces muaj 7 hlis lawm. Plaub ces nyuam qhuav ua koob zom zaws dawb pwb paug ntawd xwb. Ob tug no ces kab tias lub 8 hli no, lub nkawd muaj 8 hli no ces naj tej zaum yuav zoo plaub nyaj yuav txaus thiab na. Qaib me me soob soob xwb, tsis tau muaj luj, tsis tau muaj tias xyov muaj pes tsawg phaum li na. Tus no, cov no na, cov no me nyuam qaib xwb. Me nyuam qaib xwb, ces lam muab thaij thaij cia no YouTube tau saib xwb. Txiav nyom ces nrov nrov thiab na, Meskas nws txiav nyom nrov nrov. Ces tus no yog xub ua txiv tshaj tus yau ntawm no. Tib co noj qaib no los tom tom tes xwb thiab, niag no los tom tes, nkawd ob kwv tij no los tom tes thiab, tab sis tus tom no tsis tom. Tus no loj kawg thiab tab sis tsis paub tias muaj tsawg phaum na, tsis tau muaj luj li cov no na. Txawm tias txhav txhav los los nej lam saib nawb, rau qhov thaij ua cas tsis paub tias nyob nram no tsis muaj internet ntau no cas. Txhav txhav ces daig daig los nej lam saib nawb. Peb tug no ces lam muab tso coj los cia ua laus txiv thiab. Lawv tus txiv, lawv txiv los tom tom tes kawg na, ncaws ncaws neeg kawg thiab. Ces tej zaum cov noob no ces yog noob ncaws neeg thiab na, los yog tom tes thiab na. Lam muab thaij coj YouTube no tau saib xwb thiab, yus muaj ib co niag qaib zoo no thiab xwb. Lub 5 hlis vas thib 4 ces muaj 7 hlis na. Pob tawb ces tsis vov li, tsis muaj qhov khwb saud ces lam khwb no ces muab kauv no xwb. Lam muab khwb li no thaij video xwb. Cov qaib no tom tom tes kawg thiab, tsis paub li cas li. Lam muab thaij thaij tso YouTube no tau saib xwb. Peb nyuag tug luaj li no xwb, lam muab thaij thaij cia hauv no tau saib xwb. Yav yus laus yus ho tau saib xwb, tsis muaj qaib thiab ces raug tau tsawg tsawg thiab ces qhov tus yaj tus yeeb xwb thiab. thaij no rau peb sawv daws tau saib xwb na. No yog tus lau qaib Hmoob Muas cov, nqa tau ib tug kwv tij Hmoob Muas los na. Ces lawv kuj nyob no thiab ces muab tso no lawv tau ua si no xwb thiab. Lam muab thaij no cia hauv no tau saib xwb. Tseem yuav mus nrhiav ib qho chaw tshiab no ces ntshe mus nrhiav tau qhov chaw tshiab rau mam li muab sim saib zoo li cas thiab na. Ho qhov no ces sim tsis tau li ces yus nyob nruab nrab xwb. Mam mus nrhiav ib qho chaw lwm qhov los sim thiab na. Tsis tau pom li na, yog no tsis tau muab sim li na. Tsis paub tias xyov yuav zoo li cas thiab. Cov no mas yuav yog kom plaub tis twg tsis txaus tas mas mam muab sim seb nws ho zoo li cas thiab na cov no. Nej cov los zoo rau nej, kuv cov los zoo rau kuv thiab na. Nyias zoo rau nyias thiab xwb thiab. Thaij me me no tso hauv no tau saib xwb thiab na. Thov kom sawv daws nyob zoo na, tsoom me phooj ywg na, nej cov los kuv yeej saib saib kawg nkaus li. Ua tsaug rau nej cov ho saib saib kuv cov thiab. Li ntawd ua tsaug nej cov saib saib kuv cov video thiab cov qaib, cov no yog qaib xyoob no xwb. 2025 los loj hlob rau 2026 na. Tsis paub tias tsib hlis no muaj yim hli thiab xya hli, xyov yus tsis paub li, xyov yog qaib lej daug lig los yog tab tom los yog daug ntxov dhau los yog daug lig dhau xwb na. Li ntawd peb saib li no xwb os. Mam sib ntsib dua na lwm daim video. Ua tsaug rau nej cov ho pab nias taub teg thiab, thiab nej cov ho saib thiab, saib kom txhob mob mob hlwb xwb na. Ua li ntawd mam ntsib nej dua na, tsoom phooj ywg na. Muaj yim hli no, thaum twg muaj yim hli no ces mam li muab thaij rau hauv no peb saib na. Tsis tau muaj los lawm lam xav muab thaij ces muab thaij cia hauv no tau saib xwb thiab. Ua li ntawd mam sib ntsib dua.